Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Mbuye Yesu ndizipazija Ndikulandireni abale ndi alongo pa mbindikiro wathu, ulendo wa masiku 40, ulendo wa kupasaka. Lero ndi lachisanu pa 15 March chaka cha 2024, ndipo ndi tsiku la namba 27 la ulendo wathu la mbindikiro wathu. Tinayamba ngati zocheza mkumati 1, 6, 9, 12, 14, 21. Lero tikuti ndi tsiku la namba 27, ndiye kuti tatsala ndi mulungu umodzi komanso masiku asanu ndi limodzi. We are 13 days tisanafike kupasaka. Ulendo wanu mukuyenda bwanji? Tiye tipitirize kupemphererana kuti Mulungu atitsuke, Mulungu atisinthe, Mulungu atipatse kuyamba mwatsopano. Tsiku la lero ndi mawa timafuna tikambirane za ngodya zathu pa moyo wathu wa Chikhristu. Tikuphunzira ngodya zotani mnyengo ya Lent. Pajatu tinanena kuti tipanga chizolowezi chabwino kapena tisiya zizolowezi zolakwika pakamatha masiku 21 milungu itatu. Do we have values in life? N'chifukwa chake tsiku la lero ndi mawa tipempheso kwambiri kuti inu achinyamata mukhale pafupi kuti tiyenderenso limodzi. Munthu amene anthu amamukhulupirira, munthu amene amadzikhulupirira iye mwini, munthu amene satekeseka, komanso munthu amene amakhala ndi mtendere posatengera nyengo zimene akudutsa, ndi munthu amene ali ndi ngodya zoyendetsera moyo wake. Life values. Mawu akuti value kuchokera ku Chilatin valere, kutanthauza kuti amene ndi wamphamvu, kapena kukhala wamphamvu, to be strong, kapena kukhala waulemerero, to be of worth. Ndipo tikamati awa ali ndi ma value kapena iyi ndi value, tikutanthauza kuti chinthucho ndi cha mtengo wapatali, chinthucho chili ndi mtengo odula, chinthucho ndi chokondedwa, ndipo chinthucho nchofunikira. N'chifukwa chake pamene pali ma values kapena chinthu chimene chili valuable, anthu amalolera kuchivutikira, anthu amalolera kuchifera, ndipo anthu amalolera kuchitserera nsembe. Something which is worth, precious and dear, something which is valuable, people are ready to suffer, to sacrifice and die for it. Ino ndine msabatayi tikusinkhasinkha makamakaso ino achinyamata. Ambuyesu akunena kuti Mulungu anakonda dziko lapansi, ndipo chifukwa choti analikonda dziko lapansi anatitumizira mwana wake. Tikamuyang'ana mwana wake Yesu Khristu yemwe ndi Ambuye athu, kawirikawiri amamvera Atate ake. He was constantly listening to his Father. N'chifukwa chake Atatenso pomutumiza adatipempha ife, adatilamula ife kuti mumvere iye. Kuti tikumvera motani? Ngati tikumvera tikuyenera tipange form ma values abwino, ma value amene apange moyo wathu. Tikamakamba za ma values, tikamakamba za ngodya, these are set of principles or standards of behavior. They are regarded as desirable and important. Akamati uyu ali ndi ngodya zoyendetsera moyo wake, ndekuti ali ndi mfundo, ali ndi nsanamira, ali ndithu ndi makwerero akachitidwe kake kazinthu. Tikalephera kukhala ndi ngodya zoyendetsera moyo wathu, kulephera kukhala ndi masomphenya oyendetsera moyo wathu, kulephera kukhala ndi mthetho wa moyo wathu omwe, kumabweretsa ife kuti tizidzudzula ena. It will result in us just blaming everybody for whatever we are facing in life. Timakula ndi moyo ongodzudzula china chilichonse, moyo opanga kondemu china chilichonse, kudzudzula kuja kongokhala chikhalidwe choyipa basi. Ngodya zimene tikukamba pano ndi ngodya zimene zimabweretsa tanthauzo la moyo. Munthu amene wamanga ma values m'moyo mwake, ndipo tunena kuti tiona posachedwapo kuti ma values amene amachokera kuti ndipo ndi ma values otani.
koma tunena kuti amabweretsa tanthauzo. Munthu amene akumanga ma values m'moyo mwake amakhala ndi tanthauzo la moyo, amakhala ndi nyonga, strength mwayeka, strength of character. Ndi anthu amene samatekeseka, ndi anthu amene samadikira ena wapangire chiganizo cha moyo wawo. Ndipo chifukwa cha ngodya zimene ali nazo, nchinthu chapafupi kuti apange ziganizo za moyo wawo, nchinthu chapafupi kuti apange, pa Chingereza amati ma choices, kuti azipanga zisankho kuti ichi ndi choyenera kapena ichi ndi chosayenera, ichi nditenge kapena ichi ndisatenge. Mukaona ambiri mwa ife mmoyo uno, kuyambira mwina tili ana, muona ambiri kuyambira tili ana ngati sitipanga ma values athu timangotengeka, sitidziwa chimene tikufuna. Lero nde tipita mbuyo, mawa tipita chitsogolo, tsiku lina tioneka ngati timakonda mpira, tsiku lina tioneka ngati timakonda izo. Ndi aja ngakhale moyo wauzimu mmaona, lero akapemphera ku mpingo uwo, mawa akapemphera ku mpingo uwo, tsiku lina sapemphera kumene, tsiku lina aoneke ngati obalalika, tsiku lina aoneke ngati zenizeni. Why? Because one does not have values. Munthu amene ali ndi ma values amapanga influence kaganizidwe kake, amapanga influence ma feelings ake. Pachichewa ka ma feelings tinganene kuti chani, nyengo ya mkatikati mwa matupi athuwa. Ndipo amapanga so influence ma action yake. Ndekuti munthu amene ali ndi ma values kaganizidwe kake, mmene akudzimvera mkatikati mwake, ngakhale zimene amapanga ma actions ake, amakhala kuti ali well guided. Values guide us to do right things. They also help us to be morally sound. Munthu amene wamanga ngodya zoti ayendetsere moyo wake, amakhala ndithu ndi mulozera kuti moyo wanga ukupita uko. Values, they give direction and firmness in life. Kuti zinthu zina zimene zikuchitika mmoyo, muchina chilichonse ngati wamanga ngodya za moyo wako, umayamba kupeza tanthauzo. Nchifukwa chake mtendere sukutalikira, nchifukwa chake chimwemwe singakutalikire, nchifukwa chake kukhutitsidwa singakutalikire. Chifukwa chonena kuti ngodya zoyendetsera moyo wako zikuthandiza kuti umange nsanamira, zimene zimabweretsa zinthu zimene tonsefe tikulakalaka, zonsefe tikuzifuna mmoyo uno. Abale ndi alongo, ino achinyamata anzanga, tikuti popeza kuti Chauta adakonda dziko lapansi, adatitumizira mwana wake, ndipo ife pamene tikuntsatira mwana wakeyo tikuyenera titenge makhalidwe ake abwino, tikuyenera titenge zizolowezi zabwino. Ndipo chizolowezi chimodzi chimene tingaphunzire kwa Ambuye wathu nkuti anali ndi ma values, anali ndi ngodya, anali ndi nthetho, anali ndi nsanamira zoyendetsera moyo wake. N'chifukwa chake inu ndi ine pamene tikukambirana za nyengo ya Lent, sitingatulukemo, sitingamalizemo, sitingalowe Mulungu woyera tisanakambe za life values. Monga tikunenera kuti values, they give motivation for a person. Amampangitsa munthu kuti ayende ndime ina pamene zinthu zikanatha kuyima, kuti akhale ndi kamudyo kofuna kupanga china chake, kakamudyo kofuna kuwerenga, kakamudyo kofuna kukometsa moyo wako, kakamudyo kofuna kuthandiza ena, kakamudyo kofuna kupemphera kwambiri. Values, they give us motivation. They identify a person. Munthu amene akumanga ngodya za moyo wake zimampangitsa kuti anthu amudziwe kuti uyuyu ndi ndani. Zoveka ngati nthabwala choncho, koma values, they give somebody a name. Muona kuti pakati pathu kupatula mayina amene adatipatsa makolo athu kapena mayina amene tidalandira mwina pa ubatizo, pakutengera zimene timachita, pakutengera mthetho amene tili nawo, pakutengera zizolowezi zimene tidapanga, mukaona kuti mayina athu amabwera kuchokera pamenepo. Timapatsidwa mayina abwino, kapena mayina achipongwe, mayina anchedzera, kapenanso mayina otanthauza kapena oyimirira zimene ife tili. Values, they give a face and character to somebody. Kukhala opanda miyezo imeneyi, kukhala opanda ndondomeko zimenezi, ndekuti munthu omakhala ngati chitsa, kapena titha kutero kuti chi deadwood, kapena chimtengo chowuma chimene chagwa pamadzi. Uko chitakhala cholemera chotani, ngati ndi chowuma chikagwa pamadzi chimangoyandama basi. Mwina atu ambiri mwa ife moyo wathu kuyandama chifukwa tilibe ma values. Ndena amati kukokera uku, kutibwezera mbuyo, kutikhazika pasi, timakhala, kutuza kuti imirirani, tiyimirira, kutuza kuti tabweresani titsegule mchikwama mwanu, titsegula. Not necessarily mmene ndiufotokozera, koma makhalidwe athu amaonetsa kuti we are the people who are only floating
We don't have the weight. We don't have the audacity to stand firm on our decisions. Kodi inu achinyamata muli ndi ma values otani? So tikaliyang'ana dziko lino madairema osiyana-siyana amene alimo, mwina atugwero lina ndionena kuti sitinapange foundation yabwino, sitinapange moyo ndi nsanamira zabwino za moyo wathu. Abale ndi alongo, kodi ma values amenewa, nsanamira zimenezi, mthetho umenewo zimachokera kuti? What are the sources of the values that you and I are supposed to form in this Lenten season? Ngodi zimenezi, nsanamira zimenezi, tikuyenera kuzifukula kuti, tikuyenera kuti titape kuti, tikuyenera kuti akasupe yake achokere kuti. Poyambirira ife ngati Akhristu tikudziwa kuti kwakukulu kotenga ngodi zimenezi ndi mawu a Chauta, ndi masakramenti amene Ambuye Chauta adatipatsa kudzera mu mpingo wake. Titalandira ubatizo, titalandira Eucharistia, titalimbitsidwa, tikumenera kuti tizichiritsidwa tikadwala, ndi kulapa ndi kudzodza kudya. Tikuyenera kuti moyo wathu zipita patsogolo kulandira masakramenti ofunikira, masakramenti autumiki ndi zina zotero. Kupatula mawu a Mulungu, kupatula masakramenti yake, palinso other sources amene timenera tizipanga pay attention kwambiri. Tikuyenera kuti tiziyikirako mtima ndi kumaona kuti zinthu izizi mmoyo mwanga, modziwa kapena mosadziwa, zikundiphunzitsa chotani. Choyambirira, the first source of these values kumakhala tsopano iwe mwini. Zikuveka ngati mbwerera kuti iwe mwini udziphunzitsa bwanji. Inde zinthu zimene ndimasankha ineyo kuti ndizipanga, posatengera zimene ena akunena, posatengera zimene ena adandiphunzitsa, posatengera zimene ndidamva, ndimapangitsa moyo wanga kuti ukhale ndi nsanamira kapena mthetho. Mwatsanzo, sindingachite kudikira wina kuti andiuze kuti ndizisamala moyo wanga. Sindingachite kudikira wina kuti azindiuza kuti ndizidya bwanji. Anthu atha kutiphunzitsa, anthu atha kutilimbikitsa, koma finally there are certain things that ineyo ndimapanga chisankho ngati ine mwini. Ngodi zimenezi timazitenganso chokera kwa ena. Pakuona, pakuphunzira, pakulangizidwa, timakhala kuti tikupanga ngodi za moyo wathu, tikupanga ma values a moyo wathu. We learn these values, yes, for most, from God and His church and His sacraments, beyond above from ourselves. Komanso tikuti nawe zina timaphunzira kuchokera kwa anthu ena. Anthu ena athu khala ndani, anthu amene timakhala nawo in contact pafupi, makolo athu, aziphunzitsi athu, anzathu, abwenzi, akuluakulu amene ali pakati pathu. N'chifukwa chake ife makolo tikuyenera kukhala osamala kwambiri anthu amene ana athu timapanga expose to. Ngati makolo tapanga expose ana kumakhalidwe abwino, ana aja mosadziwa amakhala kupanga ma values abwino. Makolo amene amapemphera, makolo amene amapatsa, makolo amene sayankhula moshauta kuti pachili chonse kukweza mawu, ngakhale iwo eni makolo asemphani chichewa amatha kukambirana, ana amakhala akuona zimenezi. Makolo amene amathokoza ena akachita zabwino, makolo amene samakamba zoyipa za anthu ena, makolo amene amayamikira ana awo akachita zabwino, makolo amene amadzudzula ana awo akachita zabwino. Zimenezi jana amakhala akuona. Zimenezi zimapanga ma values mwa ana athu aja. N'chifukwa chake mpingo umalimbikitsa, ngakhale boma ndi dziko kumene zikulimbikitsa kuti inu makolo muzikhala ndi nthawi yokhala nawo ana anu. Osangoti mwana ali wang'ono mukuti matumiza mukuti ko anda chani tizaka ting'ono, mwana upita ku skulu, kamwana tukachaka chimodzi kumabwerako ma 3 ma 4, akachoka kumene kuja ali ndana aphi, akachoka ndana aphi akupita ku skulu, akatsekera skulu akupita kwa ankolo ake, akachoka kumene kuja mwana alibe nthawi yokhala ndi makolo ake. Mapeto ake the values zimene mwana uja amakhala nazo zimapanga reflect anthu amene akukhala nawo. Takambaponso nkhani ngati za aziphunzitsi, abwenzi. N'chifukwa chake achinyamata tikuyenera kumasankha abwenzi oyenerera, tikuyenera kusankha anzathu oyenerera, komanso anzathu amene amatipanga inspire kanda akuluakulu. Tikuyenera tiziona kuti amene ndimasirira moyo wawo, kodi moyo wawo ndotani. Ma values ena timatenga kuchokera kuma organizations osiyana-siyana amene timakhalako,
kaya mabungo osiyana-siyana, kati makhala ku business, kati makhala ku ntchito. Zokambidwa ku ntchito kuja chifukwa kumene timakhalitsa, zokambidwa ku business, zokambidwa kapali ponse pamene timapezeka kawirikawiri, zimapanga ma values amene tili nawo. Kukhala pakati pa anthu amene amangodandaula kukamba za ena, zachidziwikire kuti tipanganso ma values ofanana ndi zimene timakambirana ndi kumene timakhalitsa. Timatenganso ma values nthawi zina mu zinthu zimene timaonerera kapena zinthu zolembedwa, written materials or visual materials. Ndidakamba kwina kwake kuti musamadabwe munthu kunena kuti ine bambo mundipempherere ndimangoluta zosakhala bwino kunja kuno. Ena to amatero kuti ndikukhulupirira kuti nyumba moja mula athakati kapena kuti ena akakumandiyendera. Iyayi, check the things that you watch, check the things that you study. Kaya mmaonera pa TV kandi pa phone mmaonera zotani. Munthu kungonera za nyama zomenyana kulota bwanji malota abwino. Komanso zinthu zimene zimakhala zosiyana-siyana, tizikhalidwe tinatake timene timasiyana kandi pa khomo kandi moyendamo, zimapanga ma values athu. Dziko ndi chipembedzo izo ndeti sakambe. Dziko limene kwakhazikika katangale limapanganso anthu amene ma values awo ndakatangale. Dziko limene likulimbikitsa mwachoonadi kuthana ndi katangale. Dziko limene likulimbikitsa kuti ma citizens akhale responsible. Kudziwa kuti pamene ndidi anthu ochi ndikuyenera kukataya makoko poyenerera. Kudziwa kuti pamene ndigwiritsa ntchito izi ndikuyenera kuzika malo oyenerera. Limapangitsanso kuti anthu akhale ndi ma values abwino, ma values oyenerera. Chimodzimodzi ku chipembedzo kumene timapita. Ngati chipembedzo chathu chimatiphunzitsa kukambirana, ngati chipembedzo chathu chimatiphunzitsa kukhululuka, ngati chipembedzo chathu chimatiphunzitsa kuti pamene zinthu zalakwika tidzudzule koma ndi cholinga chokoza anzathu, zimenezo zimapanganso form ma values athu. Kodi ino ndine munyengo ino ya Lent, poyang'ana Ambuye Yesu, poyang'ana moyo wa mpingo ndi masakramenti yake, titha kutero kuti tikupanga zizolowezi zotani, tapanga ma values otani, tapanga sanamira zotani za moyo wathu. Ambuye tapempha atithandize poyamba kuti tipange ma values abwino, tikhale ndi abwenzi abwino kumene timatengako ma values athu. Komanso ife eni tizipanga ma character abwino, tizizolowezi ting'ono tabwino timene tipange ife kuti ndife ndani. Makolo athu azitionetsanso tizapempherera, tizadzudzula. Nzotheka ana kudzudzula makolo kuti mukutipatsa zitsanzo zolakwika. Ndi cholinga choti ife moyo wathu tipangenso ma values abwino. Tsiku lamawa tikhazikika pamenepo kuona kuti ndi ma values yoti amene angatithandizire kukhala anthu okondwa, kukhala anthu amtendere, kukhala anthu amene tikudziwa chimene tikupanga. What are the values? Ndipo ma values amenewa tagawanso mwina nzigawo zitatu kumene. Pakhala ma values amene kinds of values, ma values amene ndi oyimira ineyo ngati personal values. Ma values ena amene ali social kuti ndikakhala pamaso pa anzanga ndipange zotani. Nanga ma values amene ndingapange ku moyo wanga wachikhalidwe komanso wauzimu akhale otani. Nanga ma values amene apange chikhalidwe changa akhale otani. Poona zimenezo tiyamba kuzomolamo chimodzimodzi kuti ngati wachinyamata tanena kuti mbindikiro uno kwambiriso kupanga target achinyamata. Ngati achinyamata apange ma values otani. Ndetiona kukhala munthu amene ukulakalaka kukwaniritsa china chake mmoyo. Nkhani ngati ya ambition, nkhani ngati ya cleanliness, kukhala munthu waukhondo, nkhani ngati ya kulimba mtima, nkhani ngati ya kulimbika, nkhani ngati ya kudzidalira. Muli ndi ma values otani, ndikupanga ma values otani. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye. Mbuye Yesu apoke nanu. Dalinanga, dalinanga,